Kate. Kate? Kate? Petron lang ako eh. Hindi, joke lang. Ano ulit pangalan mo? Kate. Ano pangalan mo ni ate? Mikaela, kala ko Kaji. Hindi, okay na, okay. Kapatid mo ba yun? Yaya, diyan ka lang, Yaya. Ayan, okay. 1, 2, 3, go! Ayan, nakalimutan na. Ayan, ito, happy birthday po! Ayan, meron mga ata, okay. 1, 2, 3, go! Happy birthday. Ayan, ang galing naman ng ate. Okay, go! Birthday. Mami mo. Mami, okay, go! Limutan na naman. Happy birthday po lang. Ate, okay, go! Happy birthday, Paul. Happy birthday Dali! po. Ulit na, okay, ito, happy birthday po. Ganun, oh. 1, 2, 3, go! Happy birthday, Paul. Ganun. Happy birthday po lang. Ganun, ito. Happy birthday po! Ganun, okay. 1, 2, 3, go! Happy birthday, Paul. Hawakan mo lang nga to. Sige. Oh, go! Maba daw eh, maba. Paul. Pausing Halika na na, nga to. dito. Ayan. Halika na. Dito ka na nga. Okay. Lalaki naman. Halika na. Ayan, babae naman, babae.